Halo guys, kami mau main sepeda. Habis buat squishy, kami main sepeda dulu. Tadi orang itu udah pergi duluan pas aku lagi buat squishy aku. Ini squishy si Kak Kila guys. Dia ada panjang-panjangnya, aku nggak ada panjangnya. Nggak ada panjangnya aku. Malah kependekan. Gak enak adek tuh. Punya Kak Kila aja mainin. Nah, aku mau videoin dulu ya main sepedanya. Oke guys, dia lagi main sepeda. Ini sepeda aku ya. Orang itu lagi main sepeda guys tuh. Sana tuh. Dia masih agak mereng. Dan sebelum pandai mutar pas main sepeda. Hah? Iya. Ini butter aku guys. Ini terbaik. Butter. Butter. Ayo kita videoin. Main. Kali. Jalan-jalan. Lagi susah-susah orang itu. Siapa namanya? Cia. Siapa namanya? Alia. Siapa namanya? Nadia. Siapa namanya? Akila. Jadi guys, video vlog kami hari ini tadi udah butter, sekarang sepeda. Hari ini aja deh.